Teliamura thanani bisingo khopjaknai amchaio kaisa umor sokya bwrwi kotok sorwi thwimani patimung. Patimung patikha tangsalni phung jorao. Koktwmao saimankha, Jirania amchaini bisi 14 umorni o bwrwi bwsa bini buma bai khlaiwi bini buma mani nogo berainani phaimani. Phiyaba buma bai kisa kutukjakmani baino kha sajagwi eba kheba khao nawi bo sak sakno kotok sorwi thwimani patimung. Patimungni loge logeno tubujakha Teliamura saknai nogo, phiyaba doctor bini sak naimani yagulo bono thwikha hwnwino saklai rio. Kwthwino postmortem ni yagulo yapharwi rijaknai nukhungni borokni yago. এখন তো একটু আগে একটা brought dead patient আনা হয়েছে, তো আমরা তো দেখলাম ইসিজি টিসিজি কইরা যে ডেড, তো আমরা পুলিশ ইনফরমেশন দিছি এবং পোস্টমর্টম করার পরে এটা জানা যাইব আসল রিজনটা। যে মারা গেছেন নামটা কি? নাম হইছে গিয়া শ্রেষ্ঠা দাস, 14 বছর বয়স, বাবার নাম সুরুত্তম দাস। বাড়ি কোথায়? বাড়ি তো অ্যাকচুয়াল বাড়ি তারা জিরানিয়া, এখানে নাকি মামার বাড়ি আছে, এখানে আছে। কিভাবে মারা গেছে? তারা তো হিস্ট্রি দিছে, আমারে কইছে যে হ্যাঙ্গিং হইছে, মানে গলায় ফাঁসি লাগাইছে, সেটা কইছে। কোন সময় হয়েছে কিছু জানা গেছে? না, এখন কিছু জানা গেছে না। হ্যাঁ, কি কারণে লাগাইছে? 14 বছরের নাবালিকা যেহেতু। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তারা কইছে বাড়িতে কিছু নাকি মা নাকি বকা টকা করছে এই কারণে।